الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. أم جاشين أصل بيستو اش أصولة أهل السنة والجماعة؟ أفيد بجيتا ومن ترك الصلاة أو كسن فيجي بهلتن فقد كفر. أفاف مروفي هني كافر بو. قلت وليس من الأعمال شيء تركه كفر إلا الصلاة. وقلت كارو كريارا چو تشتت حسانين اگر تو بهيلي دي كافر بي نوش دي نبيت نوش وصا اگر تهيلا دي كافر بي. من تركها هر کسی که نوش بهيليتن فهو كافر. أبي هني كافرة. وقد أحل الله قتله وخد تعالى كشتنوي يا حلال كري. أبا طبعا في أصل هني دليل السرهندي كو ايكش أصل أهل السنة والجماعة أبايا كو أو كسي نفيش هناك تارك الصلاة بيتن افمرو في هني كافر بيتن. والرأي إمام أحمد جد قال چنده أو كسي نفيش هناك دي كافر بيتن. وطبعا پیغمبر خدي عليه الصلاة والسلام جل حديث السرفي چنده يدبوما وگو هستي. طبعا اف كفر هني أو كفر ياكو دي مروفيش اسلامتي در خيتن. ای دبیش ما هنده كفر هنه مروفيش اسلامتي ندر خن بله هنده تشت هي كفر جي باش توش اسلامتي ندر كبي. اي كشوانا پیغمبر عليه الصلاة والسلام بشن اثنتان في الناس هما بهم كفر. دو تشتي نف نف خلقي ده هاي الدف خلقي اف دو تشتي هنه كفرا كفرا. اي كشوانا الطعن في النسب تطعنان نسب ايكي بدي يدوي النياحة على الميت تمريكي بيجي قلت يا بنا خلقي ده كفرا. راستا نويك ناف نافي كريا كفر بس مروفش اسلامتي ندار خير. پیغمبر عليه الصلاة والسلام بيشتن سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. تو خبر بيجي بصرمانكي أفا فسقة فسقة در كفتناش طاعات خديه وقتاله تشرب بصرمانكي بكي كفر كفرة. بس كفر نه او كفر یادتش اسلامتی در خید بلکه ناوی وی چنده پیغمبر علیه الصلاة والسلام یکی کفر وک مزن کرنک بو وی شوله هنه. يعني یا تشتكي مزنة تشرب بصرمانكي بكي لو ما ناوی وی كفر. إذن ما يهي كفر تش إسلامتي نادر خيتن بس أف كفر الفيري مقصد به إمام أحمد أفيا ينفيج بهلتن دي كافر بيت أف كفر هني أو يكو دويش إسلامتي در خيتن وويش علاقة بإسلامتي ونامينتن ننوشكر تاريخ الصلاة دي انت ايتا ايناندنو دي سجارة أمروي ايتا كرن توبة بكتن سجارة امروی دیتا کرن توبه بکت اگر نه گوتی دیتا کشتن. لو ما خل تعالى قوتي وقد أحل الله قتله. يعني عفوا مؤلفي قوتي وقد أحل الله قتله يعني خده قتله حلال كري. پیغمبر عليه الصلاة والسلام حديثك حسن لغيره داد بشن نهيت عن قتل المصلي. يعني نهي من يهاتي كرن أس ينوشكر بكجم معناه يننوشكر نهي جناتي كرن كبيتا كشتن. طبعا اوجي كار حاكمية ومحكمة وقاضي ده فيش هني رابط نه هر کسک اجدف خود چیت اکی کشی چون که نویجانا کد وکی هنده جاهلت بسرمانا و چندت کن کسک والله نویجانا کتی بیند بدینه ده چم کجم یا خلط افشنده هنه بدوی حکومت آنجی هم بجین محکمه و چنده هنه راب بیتن. مسألة هلانا نویجه تفصیلات دهی دو جرمه تایی ما کسی که هی نویجه دهیلیتن ناکد نویجه ناکتن باوری پینینه اصلا هماد بیشتر نویج فرض نینه که گوته فرضه؟ طبعا خدایا گوتی فرضه پیغمبری علیه الصلاة والسلام یا فرض کری بس اوت بیشتر فرض نینه اما اصلا کم جی عادیه. او کسی انکار فرضیت نویجه بکتن اوه بی خلاف باجماع بصرمانه کافره. بی خلاف اجماع همي علماء بصرمانه اف مروفه هنه ده کافر بیتن و سیستماتی در کوید. ما قاعده که هی. Qaîde dibêjin men enkera emran ma'lumen mined-dîni bid-darureti wucubehu kefere. Her kesekê tiştekê me'lûm di dînî de, zarûrete hemî dizanin ku wacib e ew rab bît înkar biket dê kafir bît. Yanî bo nimûne ey bêjin zekat wacib nîne dê kafir bît. Ey bêjin rojî wacib nîne dê kafir bît. Ey bêjtin meselen eve nivêje kaf wacib nîne dê kafir bîtin. Me'na wê çi ye? Me'na wê ew tiştê zarûret di dînî de hemî bisilman êk deng ku wacib e ew bêjtin wacib nîne înkar bike dê kafir bît. Bes hine tiştê diyê te eger înkar biket kafir nabît. Meselen aya destnivêj tê de şîştin eger kesekî goştê hêştirê xwar. Evê xîlafa tê de beyna ulema. Eger ey bêjin ne destnivêj nayê te şiştin. Kafir nabîtin. Çunkî eve ne ji wan tişta yê ku êkdengiya bisilmana li ser hey eger ew înkar ke dê kafir bît. Bes te dîtiye bisilmanekî alimekî bisilmana gotbî nivêj ne wacib e. Ne. Hemî êkdeng in ku nivêj wacib e. Wextê yekê tê dibêjin nivêj ne wacib e, dê kafir bîtin. Ev kesê he dê kafir bît. Û ev tiştekî çawa ye? Me gotî xîlaf tê danîne. Xîlaf tê danîne navbera ulema ku dê kafir bîtin. Haletê duê eve ye, keseke nivêja naketin şikislanî. Biştin ez baweriyê tînim nivêj wacib e û min îman jiya pê hey, bes ez nakem. Bo tu nakey, xîret naketin. Yê bê xîret e, şikislanî nivêjê naketin. A evê wisa xîlafa tê de hey navbera ulema ka kafir e an ne. Re'ya Xudanê kitêbê û ya gelek ji ulema a eve ye, ew kesê nivêja neket bila bi tembelî jî bît, şikeslanî jî bît her di kafir bît. Her di kafir bîtin. Û heta hindekî ji wan a îcma'a sehabîya neqil dikin. Yanî sehabî hemî êkdeng bûyîne ser hindê ew kesê nivêja neketin ji binî re bila şikeslanî jî bîtin di kafir bîtin. Pêxemberê Xwedê aleyhî selat selam hedîsekê de dibêjîtin Beyne'r-reculî we beynel-kufrî terku's-selah. Navbera Xwedanî û navbera kufrî de tiştekî heye, hêlana nivêjê ye. Te nivêj hêla, ew tu gehiştiye kufrê. Gehiştiye kufrê. Her wisa Ebdullahê kurê Şeqîqê Uqeylî yê Henbelî rîwayet diketin bêjtin Ma kane eshabu Resûlîllahî sallallahu aleyh seleme yerewne şey'en minel e'malî terkehu kufrun ille's-salah. Gotî sehabiyê Pêxemberî aleyhî salatu selam hêlana çi tişta bi kufr netihijmart nivêj tê nebîtin. Hema yekî nivêj hêla ba binî ra nivêj nekiriban bi kafir hesêb dikir. Her wisa Pêxember aleyhî salatu selam hedîseka de dibêjin, El ehdu lezî beynena we beynehumus salat. Ew ehd û peymana navbera me û em bêjin ew navbira di navbeyna me û kafira de çi ye? Nivêj e. Femen terekeha ew kesê nivêjê bihêltin feqed kefer. Ev ev mirovê henê kafir bû. Mehna wê wextê gote te El ehdu lezî beynena we beynehum yanî navbir e. Ev e welê diketin ku tu nebîye kafir. Bes wextê te eve hêla dê çi ye di haletê kufrê de wel'îyazu bîllah. Û Pêxember aleyhî selatû selam bêjtin Men tereke salatel esrî feqed kefer. Ew kesê nivêja êvarî pêl tê kafir bît. Rîwayetekê de bêjtin feqed habita emeluhu. Yanî emelê wî pîç dibîtin. Û ewê te emelê wan pîç bin kafir in. Wemen yekfur bil-îmanî feqed hebita emeluhu. Ew kesê baweriyê bi îmanê neyîntin, îmaneka durist nebîtin, emelê wî pîç dibît. Mena wê kafir e, emelê wan pîç bîtin. Û Pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem got ew ê nivêja êvarî jî jê biçît, emelê wî pîç dibîtin. Lewma de ulema vê hedîsê jî dikene delîl ku ev kesê nivêja neketin, ev ê henê kafir e û ji îslametiyê derdikevîtin. Ev e re'yeka ulema û re'ya xwedanê kitêbê jî her eva henê ye. Re'yeka dî hey hindekî ji ulemayên muteexîrîn dibêjin ew kesê nivêjê bi keslanî veneket, bariya bi wacibîna wê hey, dizanît wacib e bes tembelî naket, ev mirovê henê kafir nabîtin. Ewan jî çend delîlekê te. Yekî ji wan a dibêjin hindikê kufr e, me'na kufrê yanî cuhûd û înkar. Yanî wextê te got kefere yanî cehede we enkere û ev kesê henê înkara nivêjê naketin. Înkara nivêjê naket, bariya pê hey, bes kislanî naket. Lewma navê kufrê nakevîte ser. Her wisa hedîseka dî tînin û dibêjîtin Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû selam dibêjtin Yudrasul îslamu kema yudrasu weşyu thewbî. Bêjtin ka çawa rengê cilkî, nexşê cilkî jê diçîtin. Got aha wesa îslametî jî dê jê çî tu dê kêm bîtin. Pêxember bêj aleyhî selatû selam. Bişin dê jê çî tu dê kêm bîtin. Û taben pêxemberê xwe dibêj aleyhî selatû selam êkemîn tişt nav îslametî de jê çî tu kêm dibît emanet e. Dibînî miroveke nivêşker e, rojîgir e, zekatê det bes emanet li def nîne. Ewilê emanet wextê kêm bîtin bizane ev e destpêka jêçûna îslametiyê ye. Nav mujtemeyê de em bêjin. Hêdî hêdî di jê çît. Exîr tişt nivêj e jê çît. Pêxemberî gotî eleyhî selatû selam. Exîr tişt. Lewma jî gotî tu dê bînî keseyî nivêja diket û facirtirîn mirov e. Pêxember bêj eleyhî selatû selam. Di vê hedîse he de bêjtin di hêdî hêdî jê çît. Vije heta welê têt la yudra ma siyamun we la salatun we la sedaqetun we la nusuk. Di wel xelkiyê ne dizanin rojî çi ye, ne dizanin nivêj çi ye, ne dizanin zekat çi ye, ne dizanin qurbanî û nusuk û hec çi ne. Çi ji van tiştan nizanin. Kes vî babetê henê tênagihîtin. Nizanin. Nivêj nîne, ebed nav wan de nîne. Rojî nav de nînin. Bes dibêjin La îlahe îllallah. La îlahe îllallahê bi tenê dibêjin. Û dibêjin ev e axiftinek e, em ê digehiştiye bab û bapîrê di xwe me ya şiwana gulê bûyî we nehnu neqûluha. Em jî dibêjîn. Em jî vê axiftina he dibêjin. Vija Sîle, Sîleyê kurê Zûferî, êkî ji rawiyê di hedîsê ye. Bişte Huzeyfeyê kurê Yemanî. Bişte Huzeyfeyê kurê Yemanî, We hel tuxnî enhum? Gotê baş e, la îlahe îllallah temam e, got, bes ma dê faydeyê li wan ketin. Huzeyfeyê pişta xwe daye û cewaba wî neda. Careka dî Siley pisyar jê kir, gotê ma dê la îlahe îllallah bi tenê faydeyê wan dike, ne dizan nivêj rojî çi ye. Pişta xwe dê cewaba wî neda. Cara sêyê jî pişta xwe dayê, paşî gotê ya Siletu, gotê ey Sile, tuncîhîm minen nar, dê wana ji agirê xilas ke, çawa faydê wana neke? Tuncîhîm minen nar, tuncîhîm minen nar, sê cara gotê. Dê wana ji agirê xilas ketin. Îden hindek ji ulema vê hedîsê dikene delîl, bêjin nivêj eger însanî hêla ne ku bariya pacibîna wê hey, bes hêlana wî ne ku ev e înkara wê diketin, kafir nabîtin. Delîl jî dikene ev hedîse hanê çunkî ev hedîse hanê dibêjin ne nivêja dikin, ne rojiya digirin, ne zekatê diden, ne hecê dikin. Bes dibêjin la îlahe îllallah û Huzeyfeyê kurê Yemanî gotî di wana ji agirê cehenemê xilas ketin. Mana wê kafir nabîtin. Ev e jî yekê ji delîlê dî ye. Û taban xîlafa qewî ye navbeyna her du cemaetê ulemaa de. Û her yekê ji delîlê xwe tey bes gotina êkê qewîtir e, delîlê wana qewîtir in. Û ew kesê dibêjin, ew kesê dibêjin ku nenivêjker dê kafir bî şinîk û xîlaf navbeyna wan ser çi de hey, baş e eger êk hemî nivêja neket dê kafir bît, an eger êke dueka biket, du sêkeka neket, Hosa jî dê her kafir bît. Ya re'ya temam li def wan eve ye, ew kesê hemî nivêja neket ew dê kafir bîtin. Çunkî Pêxember aleyhî salatu weselam wextê behs ketin, bêjtin beynel-reculî we beynel-kufrî terkus-sala. Hêlana nivêj ye ne ku terku salatîn, elîf û lam pê vekirin. Terkus-salatî, hêlana nivêja ye. Eger gotba terku salatîn bêy elîf û lam, êk nivêj, Da bêjin hema nivêjekê jî neketin, di kafirî bîtin welew hindek qewlêt ulema li ser vê çendê ne, reya hindekê ji ulema yê êk nivêj neket bêy uzr û hema ji emden bihêlîtin biçîtin dê kafir bîtin. Îzen mesele geleka mezin e. Yanî ya ji vê çendê derkeftî ku tu bêjî wela ez dê xwe hêlme pîviyan dê ve belkî ser reya hinde ulema ez kafir nebim. Nexêr bira. Nivêj tiştekî gelek gelekê zarûrî ye dînî de. Eslekê gelek gelekê mezin e. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjîtin ew kesê ji nivêjê xilas bû roja qiyametê pisyarê nivêjê pişingî gelek efsane heye. Ema ew kesê ji nivêjê pisyarê wê xilas nebû pişingî gelek zehmettir e. Nivêj zarûrîtirîn tişt e. Lewma jî sehkê di îslametiyê de Xwedê Teala çi mical nehêlane tu nivêjê nekey. Heta eger hat û miroveke ekremekumullah yê hefaze kiriye, neşêt xwe paqij bike, dê nivêjê ketin. Heta hinde haletê te yê rîse bê cilke ye. Zîndanekê ve, sicnekê ve cil û berg nînin, rêk nedayê dê nivêjê ketin. Yê dirêjkiriye ser cihê nesaxiyekê, ageh ji xwe heye eqlê wî serê wî de, dê nivêjê ketin. Seferê de, teyarê de, qîtarê de dê nivêjê ketin. Rîniştî bîtin, ji pêr ve bît, ser taniştê bîtin, ser dewarekî bît dê nivêjê ketin. Rêk nedayê ku bihêlîtin an jî bo careka dî an bi xwe qeza biket, nexêr hindî eqil serî de bîtin, hindî durist bît, ser hişê di xwe bîtin dê nivêjê ketin. Manayê ve zerûrî û giringiya vê nivêja henê bo me diyar diketin. Ji ber hindê jî pêdiviya bisilman nehêlîtin çi renga mulhiyat û mijîlkerê dinyayê wî ji nivêjê mijîl bikin. Vê gavê înternet e, televizyon in, hevalêt xirab in, derkeftin û sefrat in. Ev karê tenê nebine egerek ku tu ji nivêja nivêja xwe dîr bibî. Vê gavê wel'iyazû bîllah kilîlêt xirabiyê dikevtiye destê ehlê kufrê de. Çawa bivêtin dergehêt xirabiyê vedikene ve û tirêjine nav komelgeh û mujtemeyêt bisilmana de. Evrûke eger tu sehkê mizgefteke wekî evrûke mizgefta me çêbîtin Bi sêh zelamit rîniştîne yê guhdariya vê nisîhetê dikin. Beynema tu here dergehê kafiyekê vekeve bi sedeha cihê li wê rê tu rîniştîne. Û ne bes wê bi tenê here kafiya dî wesa ye û here ya dî wesa û qumarxane henê wesa ye, eve cihê esefê ye. Eve nîşanê tendê ne ku fi'len evan kafirê tenê ya şiyayî cihêlê me, gencê me, bisilmanê me mijîl bikin ji guhdarîkirina xêrê, ji dîvçûna dînê xwe, dîvçûna îslametiya durist û berê wana bidene wan tiştayê tu wana mijîl dikin. Û ageh ji wan nebînîtin beynema ew li cihê xwe rojane textît û pîlana didanin bo ji navbirina îslametiyê. Ev e cihê esefê û heyf û mixabiniyê ye rastî ev rike hal û kewdanê bisilmana tusa bin. Bes her wisa em dibêjîn xêr jî elhemdulillah may xelkey berê xwe dete elmî, berê xwe dete zanînê, et wextê fitne û xirabiya de vêd mirov xwe bi elmî ve bigirî, zanînê ve bigirîtin, dê bîte sefîneyek bo mirovî, Mirovî ji nav vê behra fitne û xirabiya rizgar biketin. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.